Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! Siz Haberler informatsion programmamıznı seyir etesiñiz. Studiyada men, Leviza Seytbilâlova, çalışam ve bugün biz böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Bugün Aqmescitte Cuma caminiñ temeli qoyulıp başladı. Qırım parlamentinde Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ ve Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ deputatları körüştiler. Mesken qurucılıq içün topraq damartıları berilüvi boyunca komissiyanıñ toplaşuvı olıp keçti. Bugün Saq şeerinde Vmeste serlevalı birinci regional milletlerara gençler forumı öz işini başladı. Bugün Aqmescitte Cuma caminiñ temeli, yani fundament qoyuluvınıñ tantanalı merasimi olıp keçti. Qırım akimiyetiniñ, parlamentniñ vekilleri, em de şeer akimiyeti ve din adamları bu vaqianıñ şaatları oldılar. Toplanğanlar arasında Qırım musulmanlarınıñ müftisi Acı Emirali Ablayev ve Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek. Cami şeerniñ cenübiy yüksekliginde suv anbarı tarafta qurulacaq. Cami eki qısımdan ibaret olacaq, 28 metrlik yükseklikte esas bina em de kolonnadalar ve şadırvan ile içki azbar. Qurucılıq leyhağa binaen alıp barıla ve 2019-ncı sene yekünlenmesi planlaştırıla. Cuma caminiñ qurucılıq işleri devam etmekte. Aynı bu topraqta 2019 senesi diniy binanıñ tiklenüvi yekünlenecek. Bundan soñ ise epsi musulmanlar kelip, yañı camide öz ibadet ve namazlarını qılacaqlar. Bugün Qırım musulmanları içün esas obyekt qurulacaq yerde büyük quvanç. Mında Qırım akimiyet vekilleri, şeer akimiyeti ve din adamları toplandılar. Olarnıñ arasında Qırım musulmanlar müftisi Acı Emirali Ablayev ve Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek. Tantanalı tedbir dua oquluvdan ve qurban çaluvdan başlandı. Soñra temelniñ qoyuluvına keçtiler. Acı Emirali Ablayev qayd etti ki, Cuma caminiñ quruluvı quvançlı vaqiadır. Böyle kibi duyğularnı olar çoqtan is etmegen ediler. Biz çoq bekledik bunı. Bugün büyük bir quvanç, büyük bir sevinçtir. Çünki bizler 30 sene böyle güzel bir quvançları körip olamadı. Amma bugün ümütimiz var ki, bu camimiz başlanğandır ve bitecegine çoq büyük ümütimiz var. Bizler körip olamadıqlarımızı bizim ardımızdan gelen nesillerimiz, bizim balalarımız, onlar raatlıqlarında çalışırlar, milletine hizmet eterler, dinini daa yüksek mertebede oqurlar ve oqutmaya imkânları olacağına biz çoq eminik. Cami Aqmescit şeeriniñ cenübiy yüksekliginde suv anbarınıñ etrafında yerleşe. Bina eki bölükten ibaret olacaq, esas bina, 28 metralıq qubbe ve içki azbar, kolonnada ve şadirvan. Bunen beraber camide 50 metralıq yükseklikte dört minaret tiklenilecek. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek tantanalı tedbirde iştirak etkende, Cuma caminiñ quruluvı bu tarihiy adise ve o Qırımnıñ timsali olacaq, dep belgiledi. Mı znaem, çto 15 let müftiy borolsâ v ukrainskiy period za to, çtoby etoy meçeti bıt. No, k sojaleniyu, stalkivalis postoyanno s vsevozmojnymi preponami, zapretami. I segodnâ deystvitelno eto sostoyalos, stroitelstvo idet, i mı vidim, çto slova ne rashodyatsâ s delom, budet u nas samaya bolşaya meçet, kak simvol Krıma, simvol togo, çto segodnâ i vlast, i obşçestvo napravleno na to, çtoby povışat moral i nravstvennoye polojeniye kajdogo çeloveka v otdelnosti i obşçestvo v tselom. Öz nevbetinde Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov qayd etti ki, caminiñ tiklenilmesi islâm dininiñ inkişafına ve çeşit konfessiyalarnıñ muabbetligine yol açacaq. Vot eta vot meçet kak raz taki govorit o tom, çto v Krımu budet islam, budet razvitiye islama, budet межконфессиональное согласие. И мы сегодня видим, что мечеть, строительство мечети началось уже капитально, фундамент заложен. Это означает, что мечети будет. Поэтому всех поздравляю, крымских татар, всех мусульман, всех жителей Республики Крым. Milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov, Qırım milletlerara ve çeşit konfessiyalar regionınıñ nümünesidir, dep qayd etti. Bu sebepten yarımadanıñ büyük imkânları bar. Zalojen fundament ne tolko sobornoy meçeti, kotoruyu deystvitelno musulmane Krıma ždali 20 let, segodnâ zalojen oçerednoy kamen, vot fundament novoy respubliki, kotoruyu mı vse vmeste, krımçane, rossiyane, stroim. во главе с нашим президентом, и мы знаем, что он сегодня является э, вдохновителем строительства мечети. Мы сегодня слышим слова благодарности в адрес главы республики Сергея Валерьевича Аксенова за его личный вклад тоже в эти дни. Поэтому, конечно же, уверен, что у Крыма большое будущее, как у примера межнационального и межконфессионального региона, в котором мир и благоденствие – это основа нашей жизни. Musafirler arasında Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Fevzi Yakubov da bulundı. Öz nevbetinde o teşekkürlerini bildirdi, em de Rusiye Federatsiya tarafından yardım olğanını qayd etti. Men rica etemen, razı olmağanlarğa, keliñiz de mında bir fatiha oquñız da, ondan içün, ondan soñ göñüliñizme laf etiñiz. Mına Rossiyanıñ, mına Putinniñ bizim milletimiz içün yapqan işi, dinimiz içün, milletimiz içün. Qurucı teşkilâtnıñ yolbaşçısı Enver Emiraciyevniñ aytqanına köre, Cuma caminiñ tiklenilmesi leyha boyunca devam ete ve 2019 senesi yekünleycek. Сейчас у нас задача такая, первые два корпуса построить и в декабре приступить к основному зданию. Сегодня на стройке у нас 65 человек работает, около 20 единиц строительной техники. Работа ведется круглосуточно. Правда, работы с механизмами мы ограничили до 11 вечера по просьбе жителей. İş ceryanını ziyaret etmek içün kelgen insanlar bugün pek quvanalar. Olar öz teşekkürlerini bildirip, diniy binanıñ qurucılığı Qırım musulmanları içün pek qıymetli olğanını qayd eteler. Allağa şükür, bugün baq, ne qadar bahtlıyıq biz, böyle camiler quruluy bizler içün. Bizler köremasaq, bizim bala-çağalarımız körecek. Buralarda namazlar oquycaq, Allağa yar olacaq, tınçlıq, amanlıq olsun deycek. Bizim neyim, niyetimiz şu, tınçlıq, amanlıq olsun, camiler qurulsın, halqımız çoqlansın. İnşallah Alla yardımcı olsun bu işlerni yerine ketirmege. Bizim Vetanımızda böyle büyük bir cami olıp, inşallah bunda evlâtlar namaz etip, inşallah ibadetlerini etip yaşamaqlar nasip eylesin, inşallah. Çoq şükürler sana. Cuma cami dört biñgece insannı sığdıracaq. Esas binalar bu cami binası, memuriy bölük, musafirhane bölügi ve tehnik işler içün hızmet bölügi. Qurucılıq devam etilmesi içün noyabr ayında tahminen 74 million ruble para ayırılacaq. Alime Kaybullayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqyar Türkiye ile parom bağını ğayrıdan tikley. Bu bağ bir yıl evelsi üzülgen edi. Cuma künü birinci reyske Varyag paromı çıqacaq. Yolcular Türkiy Zonguldak şeerine kelip çıqacaqlar. Parom bağını Aqyar Türkiye ile keçken sene noyabr ayında toqtatqan edi. O vaqıt Rusiye bombardirovşik uçağı Su 24 urıp yıqtırılğan edi. 2016 sene iyülniñ 27-sinde Türkiye prezidenti Recep Erdoğan afu sorav ile mektep yollağan edi. Vladimir Putin ve Recep Erdoğan arasında telefon vastası ile keçirilgen subetten soñ Rusiyede kene de Türkiyege turistik turlar satılıp başlandı. Bugün Qırım parlamentinde Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ ve Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ deputatları körüştiler. Toplaşuv ketişatında Rusiye parlamentiniñ qanun çıqarıcı faaliyetinen bağlı esas sualler baqıp çıqaldı. Daa çoq malümatlarnı mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qayd etti ki, Qırımdan Devlet Dumanıñ episi mebusları Qırım referendumınıñ faal iştirakçileridir. Olar Qırım qaytarıluvı içün büyük isse qoştılar. Qırım parlamentiniñ spikeri Qırım yaqın kelecekte memleketniñ dotatsion regionı olmaqnı toqtatacağı aqqında ümüt bildirdi. Любые расчеты сегодня показывают, что наше развитие экономики и промышленности, и строительства, сельского хозяйства, и туризма, и транспортной сферы, особенно после строительства всех э, э, транспортных переходов, автобанов и так далее, сельского хозяйства, оно даст достаточный финансовый ресурс для саморазвивающегося успешного региона. Parlament yolbaşçısı Vladimir Konstantinov qayd etti ki, Ruslan Balbek Devlet Duma mebusı olaraq saylanğanı bu Qırım içün tarihiy vaqia ve müim siyasiy irişmedir. Vladimir Konstantinov qoştı ki, qırımtatarlar daa 100 yıl evelsi memleketniñ siyasiy ceryanlarında faal iştirakçiler ediler. Несмотря на все сложности межнациональных отношений, которые нам достались с украинского периода, вот этого э, попытки украинских официальных властей стравить здесь народы, сбить их э, лбами, э, так сказать, разжечь межнациональный конфликт, ничего у них с этого особенно не получилось. Нахождение как раз Руслана Исмаиловича в Государственной Думе – это дополнительное такое крупнокалиберное орудие. Информационная, которая у нас появилась для борьбы с вот с такими людьми, с, которые еще пытаются разжечь вот такой лжезаботой о крымско-татарском населении, лжезабота. Вдруг они вдруг вспомнили, так сказать, как, как же они живут, как, как они тут устроены. 25 лет их этот вопрос не интересовал. Ну берите, помогайте, стройте, миллиарды вкладывайте, кто вам мешал? Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek qayd etti ki, Qırım sakinleriniñ fikirlerine, noqtaiy nazarlarına esaslanğan bağnı saqlap qalmaq müimdir. Devlet Dumasında Qırım mebuslarınıñ tırışuvları ile yarımada daa ziyadece küçlü olur. Сегодня происходило установочное такое вот э, э, мероприятие, совещание, которое предопределит э, вот механизмы взаимодействия между разными уровнями власти. То есть наша задача сегодня обеспечить эффективные каналы коммуникации, то есть от каждого крымчанина, чтобы голос каждого крымчанина был слышен в федеральном центре. Toplaşuvnıñ iştirakçileri Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duması ve Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurası arasında qanun çıqaruv saasında munasebetlerniñ eyileştirilmesi qırımlılarnıñ meselelerini daa da yüksek seviyede çezmege imkân yarata. Ayşe Şulakova, Ali Mametov, Millet içün. Nazirler Şurasında ise bugün regional afta çerçivesinde Qırım cemaatçılığı ile körüşüvni Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ deputatı Ruslan Balbek ötkerdi. Onıñ ketişatında federal seviyede çezilmesinde muhtac sualler köterildi. Tafsilâtlı malümat bu tedbir aqqında Yedi kün programmamızda seyir ete bilirsiñiz. Qırımnıñ Nazirler Şurasında Qırım Cumhuriyetinde mesken qurucılıq içün topraq damartıları berilüvi boyunca komissiyanıñ toplaşuvı olıp keçti. Tedbirde em de mühbirimiz Dilâra Şevketova bulundı. Komissiyanıñ işi muzakere etilüvde Qırım Cumhuriyet milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov Qırım sakinlerine topraq berilüvi boyunca becerilgen iş aqqında neticeler çıqardı ve bu iş devam ettirecegini qayd etti. Есть определенные сложности технические. Мы работаем в порядке живой очереди. Здесь не избежать нам этого процесса, поскольку наша задача вручить данные выписки тем людям, кто непосредственно участки получил, то есть при предъявлении удостоверения личности. Поэтому э, еще раз обращаемся к тем гражданам, кто сегодня в этих списках находится. Э, нет оснований переживать, э, все данные выписки получат. Все, кто проходит по распоряжению правительства, э, будет обеспечен необходимой документацией для того, чтобы приступить к оформлению э, правоустанавливающих документов. Toplaşuvda Aqmescit rayon Saraylı Qıyat köyünde planlaştıruv shemasını baqıp çıqtılar. Предусмотрен детский сад на 120 мест, э, магазин смешанной торговли и дополнительно 335 индивидуальных участков под индивидуальную жилую застройку. Bundan da ğayrı tedbir ketişatında territorial planlaştıruv sheması işlep çıqarıluvı ve Saraylı Qıyat köyündeki Ptaha narazılıq aktsiyası yüz bergen yerde vaziyetni doğurtmaq boyunca meseleler muzakere etildi. Комиссии было предложено принять позицию администрации э, участников полян протеста, которые имеют капитальные жилые строения, включить в реестр с привязкой к данным участкам, э, что впоследствии позволит муниципальному органу э, Мирновскому сельскому поселению выделить земельные участки там, где э, сегодня люди проживают. Öz nevbetinde Заур Смирнов реестрniñ ilerideki işi aqqında tarif etti. Будем обеспечивать земельными участками, так как и обещали, то есть власть продолжает эту работу и все данные обещания нами перед э, людьми, перед крымчанами в обязательном порядке будут выполняться. Hatırlatamız tek bu afta devlet komiteti ile yer uçastkaları aqta 900 emir berildi. Umumen 2000 Qırım sakini topraq damartılarını aldılar ve yılnıñ soñunace episi 3390 adam şahsiy qurucılıqqa vıpiska vesiqalarını elde etecekler. Leviza Sitbilâlova, Dilâra Şevketova, Asan Zivadinov, Millet içün. Bugün Qırım Federal Universitetinde Halqara ilmiy Qırım devletçiligi ile bağlı konferentsiya olıp keçti. Tedbirde Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov da iştirak etti. Konferentsiya iştirakçilerini selâmlayaraq, Qırım parlamentiniñ yolbaşçısı qayd etti ki, bu tedbir Rusiye devletçiligi ve Rusiyeli cemiyet inkişafında Qırımnıñ rolü ve emiyeti aqqında yekâne ekspert noqtaiy nazarını şekillendirmege yardım etecek. Qayd etmek kerek ki, Rusiye strategik tedqiqatlarınıñ institutınıñ vekilleri cumhuriyette böyle bilgi arttırıcı tüs taşığan ve aktual meselelerni çezmege yardım etken tedbirlerni bir qaç kere keçireler. Безусловно, это экспертное, экспертное мероприятие. И в первую очередь э, э, для них это имеет э, значение выработка единой позиции, мнения. А уже дальнейшее, конечно, решения, которые могут быть здесь приняты, это научно-творческая работа. И, ну, что касается самих тем обсуждения о роли Крыма, это, конечно, очень важный вопрос, и он еще долго будет на повестке, и темы таких форумов всегда будут интересны. Bugün Saq şeerinde Vmeste serlevalı birinci regional milletlerara gençler forumı öz işini başladı. Onıñ esas maqsadı gençler arasında milletlerara ve dinara muabbetlikni pekitüv ve milliy leyhalar yaratıluvı leyhalarına Qırım yaşlarını celp etmektir. Tafsilâtlarnı Gülnara Karimova bile. Forum ötkerilüviniñ maqsadı milletlerara munasebetlerniñ eyileştirmesi, çeşit millet gençleriniñ inkişafı içün yahşı şaraitler yaratmaqtır. Форум актуальный именно в нашей ситуации, в которой сейчас находимся мы. И вообще и все время, когда находился Крым. Крым – это очень многонациональный регион, поэтому здесь э, надо учитывать все аспекты жизни всех наций, народностей. То будет религия, то будут какие-то праздники. Поэтому вот именно этот форум, он захватывает многие аспекты. Здесь будут исторические э, аспекты проходить. Forumnıñ iştirakçileri Qırımda yaşağan on sekizden 35 yaşqace çeşit millet gençleri, milliy-medeniy birleşmeleriniñ faal iştirakçileri oldı. Этот форум, объединяющий нашу молодежь, самую креативную, самую образованную, э, которые пришли на эту площадку порассуждать о своих планах, о своем будущем, при этом э, не, не акцентировав внимание на том, что они разных национальностей. Это объединяющий форум молодежи, у которых есть одна цель. Во-первых, сделать страну краше, э, благоустроить свой родной Крым, э, работать на нем, учиться, созидать. И я думаю, что следующий э, форум э, молодежный вот, вместе состоится в следующем году уже с более серьезным бюджетом, с более шире, географически шире, может это будет меж межсубъектовый форум, но идея сама сегодня воспринимается всеми. И те вот, спикеры, которые сегодня и завтра у нас будут проводить панельные дискуссии, они действительно интересны, разнообразны. Это и историки, и политики. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, forum keçirmek ğayesi çoqtan peyda olğan edi. Serlevası ise toplaşuvnıñ maqsadını bildire. Такая дружелюбная обстановка. Большое спасибо организаторам. Действительно, мы как приехали, такая, мы не думали, что это будет такой прям форум. Мы приехали как бы в дружескую обстановку. Все жизнерадостные, несмотря на наш межнациональный такой коллектив. Все очень дружелюбные, все позитивные. Надеюсь, что в течение этих двух дней мы получим массу позитивных эмоций. Forumnıñ interaktiv tasil ve sport meydanları bar. Bugün gençler ve din mevzusı boyunca muzakere keçirildi. Bu balaban bir maqsat, balaban bir ğaye. O ğayege bir, birden ulaşılmay. Yıllarca, belkim yüzyıllarca ketile o ğayege. Bu kibi forumlar da elbet bu ğayege alıp barğan adımlardan birisidir. Buña inanamız. Onıñ içün em iştirak etemiz bugün mında, em inşalla sessiyalarda da iştirak etecekmiz gençlerle diniy ceetten gençlerimizniñ havfsızlığı, yani diniy ceetten gençlerimizniñ diqqat etecekleri noqtaları, nege diqqat etmeleri kerek. Tedbirniñ birinci künü çoq milletli Qırım taqdim etildi. Onıñ medeniyeti, ananeleri ve urf-adetleri. Forum iştirakçilerini Qırımda yaşağan milletlerniñ yemekleri ile sıyladılar. Gülnara Karimova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugün Aqmescitniñ bazarlarında qanunsız ticaretni toqtatmaq boyunca nevbetteki reyd ötkerildi. Bu sefer teşkerüvde Aqmescit şeer memuriyetiniñ memuriy-tehnik nezaret departamentiniñ hadimleri, polis, mal ekim nezareti, Rospotrebnadzor ve ticariy şeer idaresiniñ hadimleri qatnaştılar. Reyd Moskoltso yanındaki bazardan başlandı. Bu yerde çoqtan berli qanunsız satıcılar faaliyet köstereler. Lâkin bugün bu yerde böyle satıcılar yoq. Aqmescit şeer memuriyetiniñ memuriy-tehnik nezaret departamentiniñ müdiri Yuriy Bravnikov qayd etti ki, mütehassıslar er kün böyle kibi reydlerni ötkereler, onıñ içün qanunsız bazarlarnıñ satıcıları mından kettiler. Это обычная картина последних трех недель. Мы уже не проводим рейды, мы мониторим постоянно ситуацию совместно с полицией, спецслужбой. Поэтому вы можете обратить внимание, что на газонах, где раньше базировались сотня стихийщиков, наверное, по этой аллее до привоза, сегодня высажены розы, культивирована земля и проведено благоустройство. Aqmescitniñ Merkeziy rayonı boyunca makeme pristavlar bölüginiñ müdiri İgor Avlahov bildirgenine köre, ağımdaki sene devamında bu problemanen bağlı çoq iş becerildi. Нам на исполнение поступило по Крыму более полутора тысяч исполнительных документов, выданных админкомиссией, в том числе и за незаконную торговлю. Более половины мы отработали уже, остальные по причинам того, что люди либо отсутствуют, потому что они на этих местах, указанных в исполнительных документах, не проживают, либо выехали за пределы, пока, к сожалению, не отработаны. İnsanlar alış-veriş ile kerekli yerde oğraşsınlar dep, mahsus belediye bazarı yaratıldı. Если это более-менее крупный какой-то торговец, ну, назовем его перекупщик, он уже способен взять небольшой ролетик, в котором разместить свою продукцию. Если это бабушка, которая вынесла свой товар, для них есть общие ряды. То есть цены очень доступны. Ну, для бабушек вообще это бесплатно, а для торговцев это 250 рублей торговый день. Satıcılar aytqanına köre, olar bazarlarda ayırılğan yañı yerlernen razı. Galina Stepanova qayd etti ki, mında malnı yerleştirmek qolay ve oturıp raatlanmağa mümkün. Я 20 лет пробегала на этой стихийке. В телевидение попадала. Немного, как говорится, было неприятностей. Но, слава богу, попали на стол. Paytahtımıznıñ merkeziy bazarı da teşkerüvge oğradı. Mında satıcığa memuriy protokol tizildi. Noyabr 9 künü memuriy komissiya oturılacaq ve qararlar çıqarılacaq. Rospotrebnadzor hadimleri sakinlerge muracaat etip, qanunsız bazarlarda aşayt satın almañız dep tevsiye bereler. Пожалуйста, не приобретайте пищевые продукты в местах стихийной торговли, поскольку данная продукция в этих местах реализуется с грубейшими нарушениями санитарных норм, в антисанитарных условиях, при отсутствии медосмотра у продавцов. И самое главное, отсутствует лабораторный контроль. Употребление данной пищи может привести к массовым пищевым отравлениям и таким тяжелым заболеваниям, как сальмонеллез, дизентерия, бруцеллез. Devlet qurucılıq ve yerli idare etüv meseleleri boyunca komitetiniñ başı Yefim Fiks qayd etti ki, qanunsız alış-verişni toqtatmaq kerek. Будет от 4 до 30 тысяч рублей, вот будет такой, как бы, ну, пока предварительно. Мы сегодня работаем, 16 ноября на сессии будем вносить э, проект закона вот в связи с этими изменениями. Если в течение 60 дней э, человек не уплатил штраф после того, как административная комиссия определила ему, утвердила этот э, штрафные санкции, и он не уплатил штраф в течение 60 дней, то э, уже вступает в силу э, судебные приставы, и они взимают, взыскивают вот этот штраф, который он не уплатил, и еще штраф в двойном размере за несвоевременную уплату этого штрафа. Aqmescit şeer memuriyetiniñ işi paytahtta qanunsız bazarlarnıñ yoq etilüvine doğrultıla. Böyle reydler er kün keçirilecek. Sabriye Halilâyeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Topraq meseleleri, grajdanlıq ve içtimaiy tölemeler, bedava adliyeviy tevsiyelerni bu ve diger sualleri boyunca Aqmescit rayonınıñ Bulğanaq köy sakinleri alıp oldılar. Bu tedbir Devlet milletler komiteti ve Millet telekanalı teşkil etken beraberlikte yapılğan leyha çerçivesinde olıp keçti. Böyleliknen er afta komitetniñ adliyecileri jurnalistler ile çeşit regionlarğa kelip, Qırım sakinlerine Rusiye Federatsiyasınıñ qanunlarına binaen bir de bir meseleni çezmege yardım etecekler. Eñ müim suallerge cevaplarnı telekanalımıznıñ Bizim aqqımız programmamızda seyir ete bilirsiñiz. Grajdanlıq, mal-mülk resmiyleştirüvi, içtimaiy tölevler, tamam bu sualler ile yerli sakinler adliyecilerge muracaat ettiler. Aliye Asanova tarif etkenine köre, o öz evine şahsiy mülkiyet aqqını nasıl elde etmege bilmey. Daa doqsanıncı seneleri Özbekistandan Qırımğa qaytqan soñ, oña sürgün etilgen şahısqa olaraq ev berildi. Lâkin qadın kerekli vesiqalarnı vaqtında resmiyleştirmedi. Endi adliyeciler oña mahkemege muracaat etmege tevsiye ettiler. Кадастра отказывает на собственность перевести на меня именно лично. Сказали, что подать в суд и решить э, полностью доказать, что вы там живете и как бы собственники, и чтобы начинали э, на вас оформление дома. Эльмира Алиева bir yarım yıl evelsi Özbekistandan Qırımğa köçip keldi. Onıñ ana-babasından reabilitleştirüv aqta vesiqaları bar. Endi onıñ ailesi nasıl imtiyazlar ile qullana bile ve bu vesiqa grajdanlıq almağa aq beremi yoqmı? Bu suallerni o adliyecilerge bermek içün keldi. Муж получает РВП и мои дети получают, я не имею по ним права получать, пока они не получат гражданство, потому что не дают. Вот это очень тяжелый вопрос. Я вот хотела вот спросить, есть какие-то льготы? Нету. Devlet milletler ara komitetinde uquqiy teşkiliy kadr işini alıp barğan bölükniñ müdiri Alina Mamedova qayd etti ki, bu leyhanıñ maqsadı insanlarnıñ meselelerini çezmege ve uquqiy yol tapmağa yardım etmek. Целью нашего проекта в первую очередь является. Повышение правовой грамотности населения. В основном, конечно, граждане обращаются по вопросам улучшения жилищных условий, выделения земельных участков, оформления правоустанавливающих документов на имущество, которое было получено ими, либо приобретено еще до 2014 года. Специалистами нашими даны исчерпывающие разъяснения. Некоторые вопросы взяли на контроль, по которым будем продолжать работать, ну и в дальнейшем максимально оказывать помощь. Adliyeciler ile körüşüvde berilgen eñ meraqlı ve aktual suallerni Bizim aqqımız dep adlandırılğan uquqiy programmada nevbetteki bazar künü köre bilersiñiz. Devlet milletlerara komitetiniñ vekilleri haber ettiler ki, böyle çıqış adliye mesleatlar er afta keçirilecek. Nevbettekisi Saq şeerinde keçecek. Körüşüvniñ vaqıtı ve adresi aqqında Goskomnats saytında ve Millet telekanalınıñ ilânlarından bilmek mümkün. Alime Kaybullayeva, Oksana Loboda, Edem İsmailov, Millet içün. Ve bugünki bu olğan malümatlarımız edi. Haberlerniñ rus tilindeki çıqışı saat 20:30da olacaq. Qaçırmañız, biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.